sztuka, nauka polegająca na opisywaniu odkryć historyków coraz częściej korzysta z historycznych świadectw obrazowych. Obrazy pozwalają wniknąć w głębszy poziom doświadczenia. Ich rola nie kończy się na bezosobowym zaświadczaniu o wydarzeniach historycznych. Pozwala lepiej i skuteczniej popularyzować wiedzę i dotrzeć do potencjalnego odbiorcy. Media, obok znienawidzonych podręczników, są podstawowym źródłem wiedzy o historii dla większości społeczeństwa. Pomimo odrodzenia narracyjności, coraz mniej ludzi chce wysłuchać opowieści i informacji, jakie historycy mają do przekazania. Być może dzieje się tak dlatego, że historycy coraz mniej wiedzą, jak tworzyć narrację. Film historyczny nadaje przeszłości walory autentyzmu, ewokuje sposób życia i daje złudzenie bycia naocznym świadkiem wydarzeń. Z drugiej strony, film zrównuje pamięć z historią, tak się mówi, subiektywizuje i upraszcza ciąg przyczynowo-skutkowy, zatraca dyskurs historyczny. To jest najważniejszy zarzut, który wysuwa się pod adresem właśnie filmów historycznych. Taka odmiana narracji wizualnej może bazować zatem przede wszystkim, albo tylko i wyłącznie, na kompetencjach i wiedzy własnych odbiorców. Powieść graficzna bywa określana jako historia, która znalazła obrazowy głos, a jest to po prostu bardziej ambitna odmiana komiksu. Narracyjna spójność ikonolingwistyczna sytuuje ten hybrydyczny gatunek narracji pomiędzy literaturą, filmem a sztukami plastycznymi. Wróćmy na chwilę do tradycyjnych sposobów narracji, czyli do gawędy, czy bajania. I opierają się one przede wszystkim na międzyludzkim, bezpośrednim przekazie ustnym. Każdy jego akt dokonuje się w szczególnym, jednorazowym i niepowtarzalnym kontekście sytuacyjnym. Dopiero rejestrowanie na taśmie filmowej umożliwiło niemalże w pełni kontekstualny zapis konkretnego aktu mowy. Visual storytelling to krótka, cyfrowa, audiowizualna forma relacji z dowolnie wybranego fragmentu minionej rzeczywistości. Najpopularniejszą formą wizualizacji danych ilościowych, przestrzennych i czasowych są symboliczne formy ikoniczne, czyli znane wszystkim diagramy, wykresy słupkowe, i kreskowe, i kołowe i inne odmiany. Z nich się korzysta bardzo popularnie we wszystkich naukach, nie tylko w historii. Warto jednak skorzystać i z odniesień do ludzkich emocji, wrodzonej skłonności do selekcjonowania i wartościowania docierających sygnałów. Każdy człowiek postrzega inaczej, dlatego przed właściwą prezentacją warto sprawdzić odbiór wykorzystanych w niej ilustracji. Hiperbolizacja znaczeń, czyli mówienie i pokazywanie tego samego, o czym mówimy, akcentuje przekaz i bardziej ugruntowuje go w pamięci odbiorców. I taka rada, którą Państwo zapewne znakomicie znają i wprowadzają w życie, historycy niekoniecznie: mniej mów, więcej pokazuj. To, co zobaczymy w cudzysłowie na własne oczy, łatwiej przyjmujemy jako niepowtarzalny i niepodważalny fakt. W miarę możliwości starajcie się Państwo korzystać z oryginalnych materiałów, a nie z reprodukcji, które są mniej wiarygodne. Pamiętajmy o sile oddziaływania pierwszego wrażenia. Miejmy świadomość emocji, jakie może ono wzbudzić. Doświadczalność i pozorne uczestnictwo w opisywanym wydarzeniu uruchamia nowe obszary percepcji i dzięki temu wspomaga zapamiętywanie. Stanowi również element socjalizujący. Wszyscy słuchacze stanowią społeczność
i utożsamiają się z tą społecznością na czas odbioru danej opowieści. To samo ma miejsce na płaszczyźnie narodowej. Także opowieść stanowi element nacjonalizujący społeczeństwo. Przekaz odwołuje się do wzorców i schematów kulturowych, które są identyczne we wszystkich pokoleniach i dla wszystkich ludzi we wszystkich kręgach kulturowych. Podsumowując, tylko postawa w pełni zaangażowana pozwala doświadczyć określonych realiów. Storytelling wymaga znajomości nadrzędnego porządku kulturowego, w którym się znajdujemy i z którego pochodzi dana historia. Nowa oralność nie jest w stanie porzucić całkowicie pisma, ani związanego z nim analitycznego sposobu myślenia. Dziękuję serdecznie.